Seläm hepsinä. Biz ötää dooru annadêrız Solomondan örneklär için. Solomonun bobası hep padişahtı çıfıtlarda. Da o istedi yapmaa Allaha deyni bir büük yapı. Zerä o pek beenärdi Allahı. Ama Allah dedi, ani sän yapmayacan bu yapıyı, onu yapacek senin oolun. David gücenmemiş bu haberdän da çeketmiş toplamaa taşları, aaçları hem başka zengin işleri, ani onun çocuu ilinniklän yapsın Allaha deyni bu evi. David nasaatladı Solomonu yapsın neredä hem nicä bu yapıyı. Bu ev lääzımdı olsun hem büük, hem gözäl başka evlerin arasında. Solomon var nicäydi ayırsın seslämemezlik yolunu, ama o ayırdı seslemää. Neçin? Zerä o pek sevärdi Allahı, nicä dä onun bobası. Bu evin içindä pek çok iş yapılıydı: altından, gümüştän hem fil dişindän. Sevärsän Allahı, sän dä yap Ona deyni bişey islää. O istämeer sän yapasın Ona deyni çok evlär ya da türlü gözelliklär, ama O isteer senin canında yaşamaa. Yap Ona deyni orada er. Solomonun lafları yazılı Bibliyada. Ne dä çok korumaysanız, koruyun kendi canını, zerä ondan yaşamak kaynarcası. Siz beendiyseniz bu videoyu, koyun layk ya da yazın komentariy. Biz bekleeriz.